Salmonela yn rhywbeth dyn ni'n clywed amdano'n aml, ond ydych chi'n gwybod beth sy'n ei achosi a sut i leihau'r risg o gael Salmonela? Mae Salmonela yn grŵp o bacteria cyffredin sy'n achosi gwenwyn bwyd. Mae'r bacteria'n byw ym mherfeddion llawer o anifeiliaid fferm ac wrth fagu, lladd a phrosesu'r rhain i gael eu cig, mae'r bacteria'n gallu trosglwyddo i gynhyrchion bwyd. Gall bwydydd eraill fel llysiau gwyrdd, ffrwytha a physgod cregyn gael eu halogi drwy ddod i gysylltiad ag ysgarthion anifeiliaid a phobl. Enghraifft o'r tail sy'n cael ei ddefnyddio i wella ffrwythlondau pridd neu garffosiaeth mewn dŵr. Mae bacteria hefyd yn gallu lledaenu o anifeiliaid anwes i bobl ac o un person i'r llall trwy hylendid gwael. Tydych chi ddim yn gallu dweud drwy edrych ar fwyd os ydy wedi halogi â Salmonela, ac mi fydd yn edrych, yn arogli ac yn blasu'n iawn. Mae'r bacteria'n byw fwyaf aml mewn cig heb ei goginio, dofednod heb ei goginio, fel ciwiar neu dwrci, rhai wya ar wahân i wya cod lion y Deyrnas Unedig, llaeth heb ei bastereiddio ac yn yr amgylchedd gan gynnwys pridd, nentydd a llynoedd. Mae plant ifanc, yr henoed a phobl sydd â system imiwnedd gwanach yn gallu mynd yn ddifrifol wael gyda gwenwyn bwyd Salmonela. Y newyddion da i bod sawl peth y gallwch chi wneud i leihau'r perygl o gael gwenwyn Salmonela. Cadw bwyd y mae angen ei goginio ar wahân i fwyd parod i fwyta, golchi ffrwytha llysiau sydd i bwyta'n amrwd, oeri bwyd sy'n barod i fwyta a chig amrwd a sicrhau bod eich oergell yn gweithio'n iawn ac ar dymheredd o 5 gradd Celsius neu is. Storio cig amrwd wedi orchuddio ar silff-waelod yr oergell bob amser, coginio neu ailgynhesu bwyd nes i fod yn stemio boeth drwyddo draw, golchi a glanhau offer coginio ac arwynebau'n drylwyr yn enwedig ar ôl paratoi bwyd amrwd. A golchi'ch dwylo'n drylwyr ar ôl trin bwyd amrwd, cyffwrdd ar bin, defnyddio'r toiled neu gyffwrdd ag anifeiliaid anwes. Felly dyna chi, yr ASB yn esbonio Salmonela. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.